Bonjour Champ de Mars, bonjour amitié an fis, bienvenue au Champ de Mars pour une nouvelle séance d'entraînement matinal après la deuxième journée ki ti ena lieu samedi dernier avec de très belles arrivées, notamment une surprise dans la course principale avec Captain Lannister, l'écurie Gajodhar qui débloque ce compteur avec Join the Dots. Cette semaine, la troisième journée en vue. Ensuite, nou pran enn poz, enn break pour une semaine pour donner plus de détails sur les partants probables de cette semaine, surtout avec les galops de ce matin et surtout un peu bann actualité, les enquêtes et tout. Mo ena le plaisir d'accueillir mon collègue Naushad qui est avec nous. Naushad, bonjour. Bonjour Shahil et bonjour bann followers de la page Défi Média. Oui, avan nou vinn avek bann travay de ce matin, pou ena kelke zanket ce mardi matin. Bon, nou pankor gagn lalis ki bann lanket ki pou tenir, me sa ki nou konpran, pou ena kelke zanket par rapor a bann kiksoz ki'nn pase lor de la deuxième journée. Cette troisième journée, bon, nou ena enn kours prinsipal sur 1400 mètres. Par rapor a les galops, ti ena enn essai au stade ce matin, remporté par The Mauritian de l'écurie Gajodhar. Li'nn fer li de très peu devant Superior Force. Superior Force ki les enn bonn inpresion, li ti muni de blinkers e un peu plus en retrait, nou retrouv Atlantic Mist, enn lot pensionnaire de l'écurie Paul Fouquioun. Kouma nou kone, Willie John ti sipoze galoup sa exersis la, me so lasel aparaman inn glise e ke li'nn pas anba stal kouma li ti fer lor de la Duchesse ki ti bien galoupe, li pa'nn galoupe finalman. Li'nn pas anba stal epi li'nn galoupe, li'nn fer preske enn tour edmi apepre, avan d'être maîtrisé par les préposés. Sinon, ray inn gagn kou, ti pe mars enn tipe bwate. Me apre, par laswit, nou trouv li enpe pli korek. Bon, paret rien de grav. Bon, nou pou les zot okouran plis bann detay ki nou gagne au fil de la journée. Sinon, par rapor a bann galo, nou trouv la belle forme de Fury Nocturne ki kapav pou et an sel, pa Fury Nocturne, c'est-à-dire Broadway Ale, so lekours ti cancel semenn dernie. Wi. Petet li pou galoupe sa semenn la, li an tre bonn form, se Broadway Ale. Nou trouv le cheval Magnum Pia, le valeureux Magnum Pia ki les enn tre bel inpresion sou lasel de Cédric Séjean, li ti muni de blinkers, sa kours la, li pa lwin de la meilleure forme. Nou ena Thomas Henry an debi de seans ki les enn bonn inpresion touzour de l'écurie Vincent Allet. Greek Myth, li montre li sur la montante. The Gatekeeper, li montre li tre alan, se enn koursie, nou pa bizin prezant The Gatekeeper kanmem. Me so travay azordi, vreman, vreman exelan, bizin dir. Li pe raprose de la grande forme. Bon, petet li pou galoupe apre le break. Sinon, Keisarissa inn montre an progre, Captain Cola ankor mie apre so viktwar lor de la journée inaugurale. Crescent inn montre an progre avek enn kours sou lasintir, William the Fighter. Epi nou trouv osi 99 Heroes, enn nouvo de l'écurie Samraj Mahadia. Gonna Be Alright inn les enn bel inpresion an soliter. Nou trouv osi les progrès de Zakatou, enn nouvo ki inn travay an konpagni de Stated. Nou trouv osi la belle forme de Transonic. Se enpe par rapor a bann galo de ce matin, me biensir, Patrice pou donn nou ankor plis de detay par rapor a sa. Oui. Merci Naushad. Ben, justement, Patrice pou donn nou enpe plis de detay, surtout après le quadruplé de l'écurie Fouquioun la semaine dernière. Patrice, eski nou kapav dir ki l'écurie Fouquioun, ankor so bann seval, ena une longueur d'avance sur les autres? Wi, e so bann koursie tre, tre bien. E ena ankor bann lezot ki an bonn vwa. E mo panse bann seval ki'nn gagne la, zot ena enn gran sans repete, mem si zot pran enpe pwin o rating. Wi. Me sinon, pou se matin, ki ou finn repere pou nou? E zisteman, mo koumans par enn seval de l'écurie Fouquioun, e ki depi kelke semenn pe antrenn tre, tre bien, se Padre Pio. Padre Pio, e tre bon galo an soliter, donk se enn bann Fouquioun ki de retour apre enn sertenn tan, ki nou bizin swiv. E parmi bann seval ki'nn deza gagn galo dan lazam, e ena de koursie vreman se matin ki'nn tap dan ley, ki zot perdi zot premie sorti e ki zot pa'nn demerite, se Zoumi. Wi. Zoumi est très, très bien. Zoumi a très bien pris sa course. Mo krwar la prosenn fwa, e pou hard nut to crack. E ena enn lot ankor ki'nn impresionn mwa se matin. Mem si li pa'nn fer enn gran travay, li pa'nn travay vit, me li paret an gro, gro progre, se William Iron Arm. Le cheval est vraiment en progrès. Se enn seval ki nou pou bizin swiv a lavenir. E enn ti nouvo, mo krwar li pankor sorti, Bugalogs. Ouais. Wi. Bugalogs. Bugalogs, tre, tre bien. Ampersand. Wi. Ampersand. De chez Déby. Wi, a suivre, hein, a suivre, parski Ampersand, apre so lekours ki linn fer, se te pa sur son parkour, e mo panse, bann la prepar li pou enn lekours inpe pli long. Donk, apartir 1400, 1365, 1400, 1500 met, mo krwar pou a swiv, le cheval a bien pri sa kours. E trwa koursie se Vicky Wi, ki pe prepar zot aktivman a zot gran retour, e ki zot sur la bonne voie, e zot fer bann galo an soliter, se United Prince, Illicit Kiss, ki tre, tre bien, e Brabanzio, ki nou pe bizin swiv dan le semenn a venir. Voilà, voilà un peu les partants, peut-être probables de cette semaine, nou pou gagn les entrées d'ici cet après-midi. Ti linformasion, mo pa kone si sa pou konfirme taler, e probableman pou ena ke set kours sur les entrées, parski si ena trwa lekours sur 990 met ki previ, wi, e dapre bann ransegnman, e ena enn ladan ki pou cancel. Donk, forseman, sur les entrées, nou aura peut-être sept courses. On verra tout à l'heure. Oui, un peu comme la semaine dernière. Mais voilà un peu les nouvelles du côté du Champ de Mars ce matin. Restez branchés sur les plateformes du Défi Média Group. Nou retrouv zot vendredi matin pour une nouvelle émission de Bonjour Champ de Mars. Sur ce, passez une très bonne journée.